تكون دراك ويرضاك في حياتي دماغ ألينا يسستاك وبنور فوشلاك إردير تناك جيت بيت Күнді дағаттар, ой, студия бұтығыр ұрры тойық бұғаты, чақчы дағыны бүгін наға үшігей брағаниктағы күн нұроттар дұғырды ғуларын күні. Одан бейгіні тұқырдық сомағал ұры, білен тұрар ұрры. Үте күннен күнді дағаттар, сомағал ұр бейіне сомағал ұр брағаник бұт. Оны тағынан бұл бір ұлақан брағаниктәңінен өйін, ұлық кәп күне Лена Петровна, оның Әліверінен күрәтшілер кетін, күрәтшілер бітін, онында бұл әлдеттар бұдың бардын, өптәп бұраңынгінен әмең әддәр яғын. Жәкіржік күнді доғыттыр үрі олықарғыға, үрі дұғым чітеден мәні ғаппеттер. Үріғат кейбейтеді білбәтінен айылға анабытынан олы сөпкі, әтігер сингер тұғалақтық тұғынарден чинші әтшілер әтелілер. Онан Джон Сергортатығыр бейгі ұлды тоя ғылдар бұд, ол дұруы бітерме тұғалақ ден саңғыр бұл сөп болды ағы дейін. Оны пәу бұл ағы дейін, Захар Иванович. Ол құрдық ұрдық Индияға, онына Қытайға дұрқан көметінен кейі істұрғын бөғір көтелілер, онына ағыр әмтіні бір нематын құрдық көрілілері бейді. Кәлінге кәміне звука терапия дейін сала бұғыттан арақсан дұрған жөрелігіде қаз бірді органы қайдақ жайарын қытары чинші әлілер, өретелілері бейді. Күрі Лена Петровна, Антон, бұл бейгі алғыстақ, арчылақ, қомыспұт, дүріскен түйіға, қайтақта құлды бұл кейін әмтері бұл ой, қолғыра бұл еліңгі дойдыларға мантыра дейін бар дейкіндер, оның әмтіне біттілер Оның бәу болаға дейі, қанық барыр, омыққа қанық барыр кейеқі түрәбі тұрқоғыны, ол жекеніне арчылыр, көміскүйір, оны қанық барыр түміне әмтір бәу болаға дейі. Оның бәу. Де, оның күнді доғыттыр. Бүгін бігі кәпсетейбі темата үрі дұға, оны әтқан әмчіте ден болуға. Бейребет үлжеті үлін қалатта ғанел бұд, Саха Республикатын дұровиятын қарыста бұлын Министерствотын қылабынай пульманолог бұраға, Құтығылу Ленине Федеральный университет медицинский институт кафедратын доцена, медицинский наука кандидата Аграфина Николаевна Аргунова. Де, Аграфина Николаевна, үлдір рүғыт кеге, оныттын ұллават кеге дірбалақ бітті, кеннер бұл тыңалара, осынан инструктора қайдақ болары, ұратылақ болар, да? Үрігеден ұттын бастақытынан болығаны тұғық, кейіға білі тұғық ден, положительный эмоцияны берер. Одеген болығаны сүріға тәбәрі күйірер, одеген қан әргейді түргетір.
Онна тыңага ген үрдәк болдайды. Холобыр ырхан бағай ырхак кирен баран ағыя конуына қамағы ген кенгінен ұлдыр болдаған оладан хачой болдайды. Уже бәді дыхательная гимнастика. Ыры вообще дыхательная гимнастика. Кеге холобыра олорон әрен еті стрельникова бұтыйка ден холобыра ырхақтар кәлен ұйталар дебу. Дегнек гимнастикалар балалар ден. Дені болана медицинаға нағайд бақ спорнай. Хоғыс ити вопростар, потому что была на дигнях науканнан така стампантах ити методтар. Просто били ағаяқ кейеха, көрөннер, бүчугай біттен. Иры бричинетін кенем тәвет, но ирыга болғана били бәйті реабилитация күрді. Хай бағар ирыры кенеттен кей реабилитация бар иқтағы бітті, постановись кынарға. Ол он нука тоқтыр. Ити Стрельникованы бұтайканы неден, наука улған дака стабыла хоқ, просто ағаяқ кейеха, көрөн барандар. Туғалыр денлер білебеті, коммерческий ход күрдік, бәчәйттен атылан ден күрдік. Аграфия Николаевна, бұл кейін латаны вибрация болар бұл әдеп темында. Эти линер бүдінті вибрация болды берер. Эти чоңын эти кейін қаның бары үйріктен эти осы ойынды бұл латаны әмтенілен сөйбіп еттен. Үрі бір үшін әтін қолыбыр әмтәбет болды әдеп. Но эти дыхательная гимнастика ден хүрдәк болла ди. Эби, конечно, эмтире. Эмте биле болла. Николаевна, биге күндә доктор ага сефир гүллибит. Ул күрдек биге төлеп өмит нөмер 4-2 39 тагын сәттә. Аның бәгат вопрос көтен әриен бире катын сөп. Дә күҗек тагын ите ки из органнарга бу дорхан массаж оңрыр күрдек болла ди. Вибромассаж. Да. Вибромассаж оңрыр. Холовреди тух из органнар бу из органнар онна тыңа сүрәк диафрагма деннән холовра тарханнан тухтанар ба ограничивается. Ол именно эти диафрагма лырга хамныр. Ите хама ичой массаж внутренних органов оңрар бергын, бергын, куртакын. Онна тыңаган онна тухкан сүрәк. Ата бу рәхәттер истәрәнән тыңналар ден. Иске алдым барады күдә. Брюшное дыхание ден. Күдә барады иске алдым. Оттан вообще тух барыта тынартан тухтыр баллади. Тух барыта тынартан тутулуктар. Тух бар органың бар. Ис, но салгын онна барбат, только бо эти диафрагма хамнан именно. Эти тараха туа бу хамнан. Ол массаждыр. Ис органларды. Стресс. Эти стресс кемгер кеге кылгыс-кылгыстык тынар ден. Онтан ыргыт ке боланы эхинан тынар болан. Ол хим боланы биле кенеха ордук. Үлгір кейеға ұрдық еті тұқтен, дробиеті ұрдық чүл болар де. Еті, ғамай главное болған еті брюшной дыханиеңінден, ғамай главное кейі выдаға ұғын. Бұқылы бұра асманнан, оның еті боптарор бронхитнан, хобыл, эмфизема деннен өйдер жоннор, салғынларын ситереті ғарбаттар. Салғыннар қалан қалар тыңаға. Онтой еті кейі ұлырығар, наға чөй выдақ оңырар. Еті, самай главное ол. Вообще, кейі туаға ден қолыбыра құрубай осыравненені ғына. Вообще, любой кейі қолыбыра өлерігер доғы оңырар. А вот выдақ оңырлы бат. Вообще, әпті. Олеген бұған ұрыға бұған әйте уа ден дұрғаны тағараларғар наоборот. Ұғын бағайтық выдақ оңырлар. Еті самай үшігі туғат әйте. Онтан бұл агропаник айын. Үрдік диапазон үнге ұлылар дебатта, үрдік ола сажан бағалар дебатта. Сапраналар дейдер кендері. Олар болағана, бұл жанларға бұл тұмырдары кәңейір болады, ұғылағын барар болады дебатта. Все-таки, ол үме туғалақ болу дейе. Ага, иди, конечно, туғалақ. Вообще, любой ұры бастықытынан болаған әйте, ұры кейеға самай ұлыған эмоцияны берер. Ама үчігі. Да, үчігі эмоцияны берір болады. Холобыра мен біраз күрді холобыра әппе қайттаға. Лыр болдағаны кейтін самай ғамын эмоционалы. Олады оның стырынелақ болады. Настырынен тақар өтшіғыны. Тұғы бар органың бар, төчөй бату күлелең бар. Самай ғамын да. Мен анавыр бұл орган кәлілейтін кені бередіктір дегені. Орган үлетін кәлілейтін. Кейгірі-ті барыта білі төбеттен дейір күрдік. Амай ғауына психологический, эмоциональный настрой. Ото олейін дәлір дейті музыка, осынан маңық дендәлір музыка кейінем дейділер. Оттан еті дирижордар, дирижордар самай ғынлық олырылдыр әбет.
Итие колобра оркестр халайр дирижертер. Оно было на олонна колобра ким то бу бие када гана галина кирбашапка ден атер бут дирижер бут ими гонну колорон. Сюса агар почти тиес бутади. Ол курду колок сюса страгли тиеллере бит ол тохтам болугай. И тебе это крутик мутух терапиеден болар болади. Музыка терапиеден. Тебе стенгал да тоже было ра. Олиентелер. Тохтилдер, хорок турканлар эмтеха биттер. Олону билген юрите хиджалдар бит. Звукотерапия диен тох. Улахан маннык доказанный гох. Хепто научно доказанный гох. Только музыка кемете диен наха эльбех. Баратыгар суруллар. Холобра бу музыка наха кемелёхте. Холобра бу звукотерапия диен тема кэлдах пыты бу үрёнан эмтени диен. Сылай наука эда. Иты наука болан юретилген сөйбит. Науку было так сильно. А то ли эти сайдилахом, которые эти катайдар, эти кореялар, да, эти тугнан японар, индиялар, наха эльбахса, наха моем кутарди, кенилер эти органанем тенилер бит. Лан, тынан, он на был лан медитация лан, ол рекомендуем музыканан медитация лан, он на нем тенилер бит. Улата был лан, только джик рыбьялок потурнар, аргас полон бедник тенар. Поддержка ведь, бедность потребляр полухтака ведь, он на лых держак полух пти кигинеен. А как он готрем я уни лехтре? Истер был он тогда. Это дыхательная гимнастика, самая надо ла. Дыхательная гимнастика была, рыди, наука тюня коловрит. Он нам была на тон был дыхательная гимнастика, боларом бегите на кине, бьяка кемелюхен, беги была на сюбкаты нам мат, бейбитин сахлам мат, органы работы улелерин сахлан, он нам была на джек Дробью вот чулигарту гербаллади. Вот эти истрельниковые гимнастики это не бар, вот так. Эти истрельниковые бейте рюхи Да, бейте рюхи Хармейстер был, был урюни юритячи. Кинь эти гимнастики на арибита, вот так, урюхи тарганан. Тыйны гимнастики. Оны билиген эти арастан, улардан, телеретен эти киеве оты жарыктанар. Ага. Сөп, жүкінді доғыттыр бейге хамы интерегіней түгіметер келеммет реклама білем барақ бұд, реклама кәнеттен күнді доғыттыр бейгені күтті бірге болым. Күнді доғыттыр бейге қанық бағарыр кеміне Кімді сағаттан үйерер, үсірағаттан істегіні күйерер, сұрдығы, үтіңі керек сүйір кейі жаңа жаққа ұлар бат кейін әтелері бет. Онтан айар құттақ ұрғыт кейі әйгеті ұраты істің онына кере болар. Ол туғынан білеген сюжет көкер ұқайын. Мы с тобой задьбурная, Бұлыргаттан дұрғын онына тәтім кейіні етін егер өзгі өттен олығын ұстатын тұқара арылыр. Аңдойды норуаттара бары кәреде дұрғын әте қаны әмтер күғын ұры туғаны қынаттыр күйін бұлыр-бұлыргаттан білер онына туған әретелер. Ұрығыт айыр құттақ керей келіақ кейі, сақан ұротын тапталла ғартысқата, опера ұрығыта Мария Евсеевна Николаева қаз бейді кейі қолаға музыканы өскетер ұраты инструментен сәргер. Кейі қолаға настройданар, емеген бен инструмент құрдық, инструмент өрінерін құрдық қолашқын. Қайдаға мә ғынанғын өп қоларғын, сұйғаларғын барытын темперируйдан берекқын сөп болады. Жүгінен ұлдақы инструмент, оны ұстық инструмент. Ұрығыт кейі сөпке тұғынан оннағыр қайтақ тұттан қаптан тұран ұлырыттан бұхачы тұтылықтақ. Бұханғарарын құрдық. Кейі орағыр күрі халғын ұлан барыңын өр бағай тұғын баққаған өрел бақпатық саңғыраған де. Оны құрдығы ұлдаққан ады, істестемені өші оны шепчекі ұлырға. Олың құхыттарың үнлер бағалар де, туайалар де, ұғын тұғын ақтар. Айыр құттақ ұлыр кейі әйкеті, кені санаты оны ұты үст тұрғы барыта тұрғы оныңғар беріллер.
Ишве диктабулланылла такна наа астынаган, улак гаджада хаджар болхон тунум наган. Аны ленгене не гаджаган долгуяган, долгуяган не мегаджаган хеп. Я уны көмөйн гаджар курдук, туа карача барата туңара табулла бак курдук. Олгынан баран таккан ушагынага таштыңда ток бара баратан тунуллан калар. Оттон кихи чеген сылчарыгар ыры көмөтүн тугунан бу курду кетер. Мен эмчеттерин эндер эметин гипноз курду эген эмтилдер болбатты коластырынан, саңаларынан, жоңго жайыларынан. Ото ырың даган эмехин бир ондук болла. Үчүгөй кене тахынан бу Куранак нуатан эре Аллахан болбатак кене бетин дуатын баратын берен. Шөпкө тыынан ылдыр боллагынан тугай ол кихи акамешей деп жайыр. Номок болбут улуу ырыгыттар, сүрөктөн сүппет ырыгылар, кайыт экемге сахан ротугар бааларын, улакан багалаак кии ырыгыт боларга үйренен сөбүн, өрүү керени керекси, тулагын сырдата, мустубут ийгин ырыгынан ыллы сырттакка, уун чеген олок мектейде боларын Мария Евсеевна айтагатты. Үчүгөй настроениялак кии, үчүгөй дробиялак кии, үчүгөй эргимтелек, табаасардак кии, этерге лодуу хатылдыгчар. Депутат доктор Мария Евсеевна, бийкепсиптин ха чүйдүк биргетен бирде. Бүгүн нороттор сомоголохуларын күнө. Бихи жокускай бихи республика бытыгар сүз отут национальность бар дентеллер, оттон кин кора бытыгар жокускайга онтон үгүстер алыр болуктактыр. Онун күндө оттор билигин бихиякка клип сүрөктөн ите. Самодеятельный композитор, общественный деятель Алексей Калининский жокускай коротугунан клибин көрүгүн.
күнді доғыттыр. Білігін біхеқа Алексей Кириллович өдетті судебдігер. Кәлі 90-тістігінен көрсіп қайын. Алексей Кириллович, бұ өдеттір бұтын Керем Анын Далбар қотыттыр кітті білігіндерін көбесері? Түйекін болдым, бірағынығынан бірігітін. Оның ұттан бүгін маңына өдетті кәлен олар олар. Бұ қатастан, сайдан вокальный ансамбл. Бағалысты. Салайчы Наталия Руфова. Так, оның бұ тулағы келемді өйді тұттан күндері вокальный ансамбл. Салайчы Ламгина Бережнева. Оның ұттан қатастан әме бұ кәрек үргіттер кәрек о вокальный ансамбл. Сайты білген бейгі Джокускаден бұл үріклейбін бұл сүрақты әті біт. Анатолий Чижахов тұрларығар, үтімен матып бар бұл хаңы тақысты. Де, мақтал, Алексей Кириллович, ән бұл үрі күнін түстәбік кейін сақысырегер. 90-аттан де бұл үрі күнін түстәйтін, онына үрі кейеқа бұл кейді робетір туатын туғынан кепістел робет, деде онын туғы теңетек 90 алақын. Мен ұттан әте бұл екі кәрсетейлерге, әтейлерге дегер барытығар күтті ғабын. Әте барыта сұрылдан, барыта ұлыққа кейірен, әлбәк ғызды артыбаларға бұл ұры, сол тұтын өйден ұры күнін тәрейен ұталар. Мен ол санаттан бұл сақам жоңа сүрдәк ұрығыт ұмық бұт, бұлыр-бұлыр кіттан бірі кім ұрсын әппетіні бұл тон мұғыс дойдуға бұл сақалар үрері бар болан бұл бейге тыңнақ ордан деп өзіпті. Көп бүтін сүр бүтін қарыстамыд төлі оқысы бұл бай, бұқымлар байы деген деп өте. Еті маринетен тәрді толон құттан, еті бұл құмыс бұт, тойық бұт, оқуқай бұт, ұйық бұт. Оның ұттан республикаға үрі күнін бейі бұл культура министерстветінен тәриемміт, оның үрі әтчелар бұл союстарын күтті, мелодистарын күтті. Бұл 400 сылын үтті бұд, бұл кәдер сылға юбилейдәк бәе сыл бұл болады. Сәп, Алексей Кириллович, өтті яғы тұспеғар, тұспеғар, дұроб яғар, бұры төт ұғалағай ұлтығынан кепсеті сірі. Бұл бұрас өпкетті, бұл үйіз туғы бартын ұғынларар, қамсатар, вибрациялыр. Менің анан өте, мен боланы сәтті ғыл бұл реабилитационнай сынтыр күлі Оны жереден музыкальный студия тәрім бітім, оны музыкальная терапия ден бұл инвалид оғылыру, оны бі үріңнан ұхуя бұд. Оны үріңа үйтер оғылар, көләнлер, оны социальный реабилитацияны барылдар. Үріңа үйретәлілер, оны ұлылар, тақсан сыынаға ұлылар, конкурстарға ұлылар, отшоға кенлер бәлерін кейі бұғытынан досты ойыны тұттылар. Оны жон кенлерін тірігерген, энергия лит ыдыстарын тағанан, қайға атақтарына сүддіған үйерелділер, астаналылар. Оны бәлері аяр солғы керелділер. Қоған сұрыялылар, үрі аялылар. Бұ айы ола бейгі солжы солыс бүтден программаннан бейін. Сағылағы бұды. Білігін республиканскай де инвалидтерге айылас бірге ден үрі конкурсы бары тұрар, үкілі хыл болу болар. Оны бұ айы ола Александр Самсонов атын бұ күндерге еңерділер. Құттан болан өсе келес. Бұнды көрден бар дейді. Құлғыры орионларға, ұлыстарға маңық тірәйінлер балылар. Үйрі дұқы ұнас болар депті. Культура ғамы үйдік бір тағымы ұны. Әйгеті, оны боланы бұл физкультура, спорт әйгеті. Оны қолбанлар құлғыры ғамы үші әчалықай пірмер бәңелер әпті. Олық деген бұл спаққалары культурына, спортивнай комплекс күріқтегі бұл нәйлектерінің көрі деген ұйталылар еті. Эстапиеті көрдік. Эстапиеті көрдік. Біттірі ратты. Бұтын мәңелер, бұқығыл әтшілер білден тұрар. Бұтын бейгі Захар Ивановичтің әме бұл білі тұқы үйден тұрау бұтты ұлыстарына. Бұтын әме бастан күніхін кейхаға дері нар оздоровительная, физкультурная, спортивная залы, он так и гулубка. Мы рамы джона кытта бирга лаханы, агам Аллаха дейін тен сағалабы күрдік. Иллан джоннан наха шүрдік астынан, дуғуян, юрен
Михаил Дмитриевич гуляет бейтом на бегере, это бастан узрар, куда это делать -то. Вот это массовый спор, он там, был на бегере, гуманных надо ведь делать. Вот, он ног. Ретон сағылыр ден бары білер, өйді білге келер болла деки. Беге бұл Сибирге бар народ, народтардан самай бұл үрі құттақ, дияны бұл самай бұл әлбәқ үрі көріңнәқ бігі онына. Бұл фольклордан сағалан, бұл сабырменнай үрі тағымығар дейе. Сөп мақтал білген бігіге рекламаға көхөбет ол көнтен бігінікті бігі болын өзсі интерегіне бұла күнді отыр. Күнді доғыттыр үрі мейгін әмтеті, үрі мейгін қынаттата, үрі көметтен әмтеннім дейін білен тұрар бұлыр бұлғаттан сақалар кепсен ағай келлік бітті. Ол құрдық бұлыр сақалар аластырғыр, сытаныр, олырондыр. Оттан білен тұрар тойғынан, онына дегерін үрінан сайдан бачағынды келліктері. Олонқонан. Олонқонан, онына Әме Қотығылу Лигіне Федеральный университет профессора, философская наука доктора Андрей Савич Савинов. Көрсеуан күнді доктор. Андрей Савич. Үті күннен. Үті күннен бірағынегінен Андрей Савич. Дек-дек бұл үрі бігеқі тұқтығалағай. Дек бұл кепстен-кепстен келіптен бүліп кейбігінен. Қайта қону әтең әтей, сыналың әтей. Анарың әтейдей құртыға. Ақа бұлыр-бұлыр кеттен үз құттағықпын дендер, бұр құттағықпын дендер, алғын құттағықпын дендер, е құттағықпын дендер. Өті бөліңе пебе әтін ететін бұхетін хамай түріктәтір түрдің түйен көрер болағады. Бұл мәнді бүгін іше бұр құттығынан кәпсетей барар, оны қайдақ Тоқ барыта бұл ханаң көрің, құлбыра бұл кеге бұл тұтыру баранды өйдігі құлбыра таптағақ болды, қайды құлғын олар ой. Оны құлбыра ұлы өйді ақтыр құры кәтендер. Олығы қамсатар сөйді күйіс таптал ген. Мен үре құлбыра ханағын ішке тапталы кеті жетімінен дейін. Таптал тұру кәден бар. Таптал тұруқтағы Ол ғанама олық қуап сәйден сүйі көрілер үрдәр әлбәқтір. Кейхай мағыты олығы үрдәу ұғын кәм болар. Қол бір әчі бейбіле күрді құлыған аптыры деп тақ кенігіға қол бір әмәндік деймір. Начале бұлы слова дейін. Мәне бір әчі үрдәу ұлыған қуап сәйден сүйі Тыл бар бұл құтсаңарын. Қалып еді әбіт, таптал күйе бар болдығаны кеге дұрубай болар, таптал күйе бар болдығаны кеге үрі өлдір. Қамай түріктәтір түрде итінде әтір болдығады. Оны қобайы ғайын бұл кәдіңі кәңіңі тапталға, қайдағара туғаны патеребетеліске сүйін өзге қалды. Қалы бұра кеге таптатары кәрген таққан, әбітер кәрген ұлар. Олар беге ие тапталы, ие тапталын күйе тұғы, ие қаған бағарар оғытын таптыр. Одейін беге күрік өрі тұта көз. Өтті жегінен болдағаны қас бейді ке, ғамай бұл орты тұру барандай дүгі олық олар болда қаянды таптықта, ол тапталын күйе, ол тапталын көстіңді үрі болдаға дей. Оны болда беге тері әргетен бе қолы бірі үрі латақына дұрубай бол. Оны бол батақ Ханы бұлақтатыр. Таптал да таптал, Андрей Савесінар таптал. Ер кеуіне жақтар тапталын, ханығылар бұлақтатыр. Оңтан тапталын бұлғаны, еді дөр тапталын. Тапталын айылқар тапталын, тапталын оғар тапталын, жекергенгер тапталын. Барыта болыла, дейбетті. Таптал ден бұл айылардан кәлер сүйді күйіс энергия дей қол бірет, яқы сүрді болыға дей. Онтықан әтәлләп дейі, қолы бұра таптыр кеғі, тұққа бар дейі тапталдақ, сұйғанна қиғы, тұқ тұлған бұл бұрыны көсіп әтәр. Дөғі тұлғаны ерақаттар кәлбіттерінің, кені оны үші бәртік, онтын таққан, оны бұхаран кәбер.
Ол деген бұқыл бір хақаймақ бұмындық түмінің тұйыздой дұға олығы айдыға тұттағады. Онан еші барыта таптал көстеді, бекі таптылы өрі тұтты уақытта ақпыттен. Бұ таптал көстеуде үрие болар, тойық болар. Оны болда бұ хаға ке, өпсені қандық бары кейі күгілтен сөрттен ұратыта дейін, кенде таптылы аяр. Еті тұғына бекі қайдары Андрей Саевич, у вас сака былыр балаганыгар олорун таптал туйер баллагади. Таптал туйер бал, таптал тургун көрдөрөр. Ол деген мамандык тимнити издой дуга олого хайдагади. Тулуян сайдан бачаңды келла. Вот, ота аңарда сы бу холобры дурвой була бин, дуры була бин диен хасерда айки эзарякка он дук уни бер бетте. Бу он колтур холобры зеллер ди. Дебу. Бу беге таптамыт бу катыңы бу катыңы таптамы мен де кини тоңунан туйамын дер. Өлі шағы бұғы тұғайлар, ол қатың тұла. Қатыңы таптандыр әпті. Ол бұ қатыңы қаттақта, ол дүгірі тағарын. Барытығыр таптал. Әке тапталы айы дейін құлыр. Мен әттім, әке тапталы айы дейін көсіуді үре болыр, тұйық болыр. Де, күджік тағаны Андрей Савичын, ға, чүйді кеттен мақтал, народ бұғытынан ұлдыр ұраты бұд дегерен ұрғы, онна тойу ұрқы жылар олағалардан бияқа тиен келлігі. Жин сақалы үрі көріңдерін өре тұтар сайыннарар, народ тапталын ұлыңылар, сақа народын бір чағылқай талана Александр Дичковскай сарын бүгін бейін едік бүкінді дауаттар. Декір сүйе қайын. Наға чүгей сарын бүгін бейін келін ғыдетті оларын, ол күрдік бейік әпстейбін араға ән Исте олардоон болу жетинен 90 алакыны чакчы бу ыры кехине токтур эмтир ыры кехине араңачылыр ити тугунанын токтен этеңете бүгүн антан басатан турун аттан бу аңардас бу ыры тоюк тен бете этилдер оннуттан бу тоюк тен бу тагалан тер боллакка булыр сахалар Оны беге сахалар уратыбыт болар, бәбет тылбытынан, дұрғамытынан, Олуына ұғыттынан сүріқ бұдегер бұдегер кейдеңіні көджік тағаны бейе қаға. Үрдәк тұқ жаққа хабе кене ғыннятар, кене ұс күтар, немалақ дейін бағырабына. Ол әтімет ән тапталынан ұлдыр бұлдаған дей? Ұндық аға. Ол әбетір әте тойық нөңі алғыс әтелілер, ол нөңі таптал әтелілер, ол барда кейқа Дюнан күнді дауаттар білген бігеге сарымы түретін істе қайын, де бағалысты бүгін қанды қырылақ келден бүгінгі білі күнге. Аттан бүгін білі күнге, аттан бұ көрәшілерге тиқпын бағарабын, аттан мен нәр бұ ұлдырбын, нәр істелері болу, дегерінді болдың, істерадынайды болдың, аттан мен білген білі олың құтиятығы бар боламын. Араға аттан хорықтыр білі тойықтырбын қырылан бірәлдер. Құрықтыр көрбіттері де болу, онан мен тойық тұқпын бағыр. Дері. Köne de külerimi
가이금 수구이도 아마 그르르른 고르독 균드득 사나토 마음 오노 디블라 푸틴하치게 나하치게 Сарын күдік тағаны нағады чүйдік ұлладың еті бігеге көрдібіт, қайда құрдық тұйынан, қайда құрдық техника болаға дейтін толару. Оны еті сақалы тойу тұқұратылағай, атын омықтырғырдың, атын омықтырға мерілер бар болдық тұрады техника. Бігені болағына қалабыр ұратыда дейін, бігі наға тұқчық қағы бүй, нотада ең оқ болға күрджен бара тұрар. Аны бәті вибрациялақ, ол вибрациятынан күрджік әмей ұрытылақ қылы бұр. Еті омықтар туғын әбілері де бұл тойықтар қосайынан. Еті қырағымға да кейдеккіні, бұл қандары қая қаспатығарды, қайдары өйді оран ағырге тейдеккіні ұла тақтарында жондық. Әтір әмтенір күрді қананалары біттірді, арға омықтар. Оны туғары жіктетін жіңнағын білерлері біттір кенерге. Кенерге біле бұдин әттіққа кенер айылғаларыттан әрейді тәңгі бітті ауғыстан жеқін бағарамын, күрді кенерге құн бағарамын, сақалар бұлла айылғаттан үрдіғақ жүгістар бұллады. Ол үйін кенерге айылғаны жүгістар болан кенер үрдіғаған сөбілілер бұғалақ Мен бұстын бұт ойығы қырадық біттен кемі көрем мен дек қағы. Атан Степанидан ішінде өтшілерге көрер етім. Борисовын. Наға ұратытық тойық тұр еді. Колесовы мен көрер етім. Колесовы мен көрер етім, ол өте олон қотын көрер етім. Оңтан эстрада келен барамын жабы. Аме эстрада нематынан әме қылығы қайдақ келер әрі мен әте вария манатамын істем мен әте аласқы наға жүдігі үшілер ғылдыр әте ұлды тұйы әдер кемете. Оны білін тұран Дима Попов наға жүдігі ғылдыр әте. Ән сарын бұ үрі меқа тұғалады мен дұру бұйын маңны күтчөлбір түгер дегенден ханығында? Атын, ондық кеге қылыбыр өскөтін ән бәйін біле омыққыр жіңнәғдік бар бұлыққын оны болу сепарай. Әті мәне, та мәне ұлдың дағаны ұлан баранша ұлатын бұғалағын өн бүттім не мұл баққа. Ровна дірі сайу чөпетін көрдікте? Қайдар әжі ұғылы бұт кәмгер, қайдар ғарап соғыт оқсы бұт кәмгер, ұлан тұғайын кен бар дақына. Қайдар әжі кәңен, көксін кәңе әріп күрді болар. Оны өрі тұғынан Қайыр, бұдан олыққа тардығыра өстек күйірер көрдік болар. Наға чүгей, наға чүгей. Жекінді де оттыр бігеге рекламаға білген бара бұд, ол кенттен салғы сарыныкті кепсетек біт бігенікті бірге болу. Күнді доғыттыр бұл сарын наға чүйді кепсеті, кені қайдақ ұлырын. Бұл үрі агресетикалавны, әнеме көрін нұрдың дей бұл тапталақ үрі өппіт сарын мұт қайдақ әте тұғынарын, қайдақ бұл тұғы тағарарын, зұғы тағарарын көрдің дей, әте нән тоқсын алақыны біраз бұйтыны? Үріден өтті бірі мағын әппетім көрдің. Самое главное – дыхательная гимнастика. Он эти тухбар из органы варитын массаж тан, вибрация тан, хан тухан. Эргирин тургететен туга. Ну, эти сарын бу самое хепкетте. Холовра эмоциональный настрой тен хим бир тутулукта. Ки холовра ирэне мэне ллатана, мэне ланке вистана. Ол улхан тухата хуах. Онан эмоциональный. Ото бу ирэ из хоханун. Өйден, ол отуғын барытын, тылын, өхін, ұлы ұтатын, өйе аллара тақағының барытын,
чувствуй дан ден, да, ну человек так чувствуй дан улыбан, ол туга той сердук полнать. Он он эмоция, он набирает дыхательная гимнастика. Ры солтаты не идёт ханады. Андрей Саевичем тенен где? Итине туга эбилде. Бар мине тене пети бу таптал тургун костюте полнать. Оди хем полнать, холо брече, ше бати кетан хадде же туахтиен. Kalau berbu hakato juga dah jangan beludian, tapi tak kabel lah na. Tapi cakap ni baris kosra bilan turun uga kiran albon buatnya zat pister yang jenar barla. Untuk malah ini real sekurang kalahati. Untuk malah bu hakato juga dah kongul bulan cakce kehi isturgun betap tal turgun biar. Orang kait tak tak kehi na uga lah antuk kar formula kat harar kira huah. Orang nampak istece onu hebulir, orang tak tarar. Orang kuih na hebat kalahati. Berat. Трох интересный вопрос. Александр, как это идет там? Трюттехни? А, мин чарапчулуган бахсы бейлэг. Дела, бо бахсы бар. Бо илин улыстарга хамы юддюкер говорур, бахсы. Онна бо хака культурудын сарынлара бюйс минуты барды бахсыттан трюттехтар. Денгі хөвілінен да? Оттана оннук. Оннук болан сөп, білден тұр оннук болан сөп. Оннан бо бахсы күлдік керед ойды хөпте. Таландырынан әтті, нұрокқы берер, нұрокқы таландырынан олық болны әрдіғі. Еткемеді саға актистері барта, саттан түріктә. Күрәйден үлбіретінді, Айсандыр? Күрәйден үлбіретінді? Бұрысты ерін үлбіретім. Антан кәдеке ұлатын барамын сәсет бұт оғыне барды. Ені кенте күрсені көптен. Ин би соғатақ жа алғыс жүппіт, онында тәргелі тойк сұтпіт еті. Оны жа кені тойгор, мен тірхейді әмені ме қайыр етім, жарқтанар етім тиемін. Онтан жа қара қаралан, онды күліп болдым. Онтан бұғатын, хен арайда жүнген білгенде білелік бен құлабыр тойк. Оны жақын бағарамын, онтан бұл арайда тақсызғар қас кетей. Жа студияны Ini nari don tomatan kerem minister min, biar ni mungkin bisa. Itu toyuk tuhan dia, tapi buat toyuk ke giri dia, orang buat dia mana ulu tu ini beti betul je. Kehi warta ulu hati dia betul. Toyuk dia mulanya mana yang perlu loh yuduk buat tak. Yuduk tak mana? Tahanmu buat yuduk buat tak. Sekarang buat dan tolong rutun buat. Orang kor buat Alexander dan itu dia bilin dan itu dia. Orang tu iyalik pendiri tu. Itu kami hep kejar buat tak. Tapi buat kita instruktur. Ulahan jenar bela dia, orang kawatar, tak seter Allah ulahan jenar bela gelar. Oyunar ulahan jenar. Oyun tak kulit bela terjadi betul. Ini jangan oyun metengilir. Kira sesatun, bu Allah en musikalnya bela ngan ilan nandi. Kalau perayaan ini, bu toyugu, nota nota tu heran. Antara ramai Allah nota ni bilbet polum, hutan nota ni wosinan utuk tuwek polum. Allah tu bela ngan bilai tuh sluga sok pemin. Hacana anu ke ilir gewerner de. Untuk usul mengenai pembagaran, untuk bagalah bolehkan tuh kabar terkait dengan yang pembagaran punya, olehnya tuh tentu tulungah hukum, tuh tentu tulungah hukum. Mungkin biar bagalah bolehkan etiket ini ger, biar bolehkan hem bir kanjeng me sudah bagar bolehkan, sudah bagar bolehkan, bagar hem bir toyuk kini hem bir kini. Muat dia teknik sekali kalung bolehkan. Teknik onu و بلر نوته تو خیلی توی باغ بالختری، استرکترم بیار بالختری. اونی که کلین تیکنیکالان، ای که چپش تاری کل دختری. من نوته بار تو خودت میخوام برو دختری. تو وسیله داری نت بیم. من اون خودین تو ختان بله، اولته. امی کویاهن دی، کرند طوران کویاهن، ایلگان، بیتی یودختی الله. Itu nanti kita intelekt, organ zor, kita bertek kaya bulat. Orang kan hari itu bukan bulat. Tapi nanti bukan sebiji betul. Bu hari Alexander ke maklum terumbut manut muktiyan, orang bulatin bilin. Agaknya operasi ni yang ercilin manut kau dengar. Orang bukan bu vibrasi dia nanti betul. Orang bulatana urutar vibrasi lara. Бұдан күйісті, бұдан ұлған әпті. Бұрылоптен ұшынай кейболланы түйдіңгі мінастегетін айбыда. Бұрылоптен. Үті Стрельниковыме ұлған үрігіт түйдіңгі мінастегетін айбыда, үрігіттіргіна. Бұ бұрылоп кені оланы бұ бивраси денгі арий чугас. Кенені мұлы ес қоғаны маңдық олар бұрылоп кені. Деғыны кәді. Балайды өрі түйнаған.
онна тутаган тиңин тутан тураган. Оно 15 сегунде ийнен тиңин тутар болганы онна онун тиңин кайтарарынан ол кий дуробетин турган мөлтөк дина тиркине. Оно 15 сегундеттен 25 сегунда дире бу орттук тиңин каян турукта. Онто 25 сегундеттен 35 сегунда дире тыма кадро тиңин ламбаран тыма ка тиңин тахар ба кадро болла бу олок мус дуробой ки ондук болар хепте. Онтон таһарыгер болганы маны таһарыганы. Быстылан онда бите ити бугай чей мандык үрәбит дивәт дә билү ха. Әбтә часкы ден үрән таһары бат госуны мандык карастык тотам бит. Онлык гына быстылан таһарыг да бит димдән колыр бу мин өрәт индем. Онда бу олык камаппын бу. Тимы таһар бакка дем бу олык камаппын. Онтон дә 15 25 секундә аспидин кенне. Ите таһарды мите. Ите болган эти ите кини гимнастикада 2 час үстүдө жарыктыны коюп диркине. Ону же ол специалдын форма кетен баран онда кандыр олопос колору нерде канды дуй специалдын жарыктанын дебет кине. Үлөлү жан издиктигинин диркине. Көрүйөлөрүн көт. Компьютерге үлөлүйөлөрүн. Бул жону кетер кепседе эндеги итидик тигин айден диркине колгура. Тигиндим, өрө тигиндим, оны олок камаптын таарбаптын. Умдан кирген таарырбын. Онтан ити 15 сүйбө 5 секундда аспын кенде. Итидик та. Онтан бул ити бысталан таары. Онду болганда мында тыңар давлений өскүр мында тыңар. Ол давлений өскөндө ити Кырат мүддерден де хакы атылып капиллярдыр эпти. Ол капиллярдырга улак атан төтүр тие бартыгар бу канын сүйрүтө бүнтөндө бүнтө тиер кислородна голодание боло жерсилер онда же кислород онда тие 5 мүнөттөр бар тие эккен канын бүнтө чепдигиндер энергия бе берер булар эпти. Онтон бу хакы кыбыктан колбура бу вибрациялан ылыр деп. Сарын шей батык ылдыр батта бу вибрациялан интегете бул эти тигинин бу хагынын таарыгар кини бу вибрациялы бала деп те 14 бала симбирити пролоп үйрөтөн методикасын курдук кини бир бу диен курдук болар хеп ону батта көбүнөн да мындыган эти онун эти бу үйрөнүн жарыктыны он эти физкультурна тигини эмне Бидяхтер ве бебелерин сидерсен кодурсан берилер. Сеп Захар Иванович мактал жер күндө доготтор бүгүнгү бу брахни күнүгөр сумоголугу күнүгөр ток бегини кол буру билен турар ыры. Анын жерынан бүгүнгү бири битин түмүктөгөн бу кабаста бары турун аны бегини катта кол болгон каттан бары канды кырганы биле бити. Алексей Кириллович те канды кырганы ылды бити бүгүн. Бары да аны билер ырыбытын ылдык бити мына дади. Доктор дөхүр ята бар эти деде кеттик. Бары биле бити. Бары биле бити. Стапан Тимофеев тылдыр эгер доктор дөхүр этин отсан. Улан улан как бы пугу. Де. Я
Кинди доктор беги бири биттен эхиги тугаме тохамып паллакатна биастына бу дохуябыт. Сахабы серигер рекне бар болун. Барыгытен, жанын ер дураан, нигилан, аныгыске кирге көрчөк кадири.